það nú mikið krabba megin í minni ætt. Ég nú búin að missa elsta bróður minn og tvíbrössysti mína í krabba megini. Og í sjálfu sér, þó maður vona að það væri ekki, þá kom þetta ekki mér mikið óvart. Þú lifir ekkit söknuðin eftir sjálfan þig. Þú ert bara farin og aðrir sitja eftir. Það er nú stóri munurinn, sko. Ég hef alltaf verið þess fullvís að þetta færi á góðan veginn og ef að það gerði ekki þá bara ferði það hins einn, sko. En það skiptir mjög miklu máli að vera félagslega vel tengdur vegna þess að í þessum veikindum ertu óskaplega mikið einn. Svona lengra álag þoli ég ekki lengi, sko. Eins og ég syngi, yfir hjónum syngjum bæði í kór Akureyrarkirkju og mér finnst heldum erfitt að standa heila tónleika. Það er allt öðruvísi, sko. Og tímabili meðan ég var að koma aftur í kórunum, þá átti ég að tela eina líði yfir mig á kóræfingum, sko. Ég var ekki orðin konserthæfir, ég var bara að sitjast niður að ég, þannig að það er nú búið núna, sko. Ég held að sé bara svo mikilvægt að þó ef að menn greinast með krabbamein, að menn dæmi sig ekki úr leik. Ég er ekki trútt talað vegna þess að ég hef aldrei verið veikur að krabbameini. Þetta uppgötvast á byrjunarstigi og þannig að þetta er kannski hrokafullt að segja svona við fólk sem er búið að berjast við krabbamein í mörg ár og mörgum lifum við fyrir við gerum við grein fyrir því að það er hlutur sem ég þekki ekki. Ég held að það sé mjög mikið atriði að geta talað þetta. Þetta er ekki dómsangjant. Það hefur enginn lofað mér því að ég vakna á morgun. Það er ekki verið að svíkja neitt við mig. En ég hins vegar undirstrika það að ég hefði örugglega ekki verið svona kokröstur fyrir 30 árum. Með lítil börn og það allt saman, sko. Og það er nú eina sem er alveg örugt með lífið að maður deyr. En vonandi ekki allt og snemma.